Kardom kadokave aphanta, pini nanglitum aphan neli nangpachiniji mate nangpaklangji video abangke, nangtum seme kelang pen thekpon longpo, neli screen along bipon anglo. La ke-ik abangke petrol kethai abanglo, lapen lapu akelir abangke electric mate current along charge abanglo. Isi la hini angbong kolo abangsi kemeji, nangtum comment along nangthandun-ik tha. Athe penang an atum kaningje electric auto ke full charge pote narlo si nilivek pu seme thang problem ave. Pen battery seme ikderpik pu. Lasi labangso alam ko-an ahoklo, komane akorte atum si veklonglo pote nangtum idea pen nangthan-ik tha. Mane full charging pen ko-an kilometer si vek unji, nangtum comment nangthan non. Lapen petrol kethai abangke kachini atum si ongpo, 1 liter pen ko-an kilometer dam un ma lake kevek atum si chinilo. Seme penang an atum ke la petrol kethai abangsi kachini ke-ongji, athe la electric abangke non het si keklang la, amatsi an kachini kom-o. Seme idut banghini atum, Karbi atum seme lason electric auto kevek abang dolo, lasi ladak neli YouTube along nangtum komane akorte ingjir atum la electric kevek atum do pulote nangtum comment along nangthan tha. Athe kachethan kenangsot apotsi nangtum masi comment pen nangthan pote ladak video kelang arat atum an seme kachini joikepo. Lasi pini video nangtum aphan nangvanpi abangke electric auto tong keme ma mate la petrol kethai auto tong kemelo, la duita angbong kolo abangsi kemeji. Seme penang an atum kaningje nonke tovar me-olo apot la electric auto si kemeji pu atum kachethan nang dopik. Lasi mo pijo pijo pen pulote la petrol kethai abang ajang, la petrol kethai auto abang avedet thaiji pusi neli matha, athe electric auto angsepo. Isi mathalo pote electric auto abang pollution abang avelo, athe la kamihi avelo, arki ta ave tangte la matro la charge chan avelo. Seme la electric auto ke mechanic abang di asapso kom cheche ason neli matha. Seme non abangke dolo mechanic seme dolo electric seme. Lasi la duita angbong kolo abangsi keme naiji ma, nangtum comment box along than nang. Jongsi la electric auto si mesen pu abang comment ong munak pote la abangsi nam nangpo, ilitum kadokave seme poisa nahok pen seme pu ri nangpo, longlo pen nam unlo pote la jongsi mesen te electric auto si kenam nangpo. Lasi komane korte ingjir atum masi la electric auto kevek pen idea chinitang atum do pote ladak comment box along nangpachini-ik non. Lasi pini video nangtum aphan pachini ke la-an avelo.